Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Dahito ititimek tinamnama, may sa timek ngagpupukao ani Apo Isus umay manen. Agsagana ka asumabet ken kuana, ket palentegem ti dalan na. Naimbag nga orasyo, gagayem nga dumdungeg kitangatang, sa dinuman na lugar ti pagtingtingganyo, pagurasan ti lubong, ngayan yo, dahito'y manen to'y gayem yo Pastor Vic Ariola III. Kabkablawan na kayamin, ti dahito'y oras, iti mabinsan manen, ngayon tayo panagadal tinasagpuan, asaw ni Apo Dios. Iti magtinamnama, isagsagot ka na kayo ti Our Great Hope Today Ministries, manipod dito'y Loma Linda, California, USA. Mangigadmet, dahito nga programa, iti Stasyon ti Radio, DGHT, 77.7 FM, Airwaves, USA. Sapay kumat at da kayo dita nga dumngeg, mangitultuloy, tingkay pa ng dingay, ti programa tayo, Timek Tinamnama. Ketita, agkararag tayo. O Diyos mi, amaragayat unay, anyan nga nagimbag, tingkam panagadal, ti sa nasantuan nga saong. At dada dito'y, di kita yaten nakakabsak. Nadumdumngeg sa dinuman nga lugar, na nyaman nga sulit ilubong nga pagpingpinggan. Pagdama na po, di kiti parparikot na, umasidag ka kadakwada. Ibaklay mo apo, di kiti, anyaman nga dadagsen, ken parparikot. Dada di kiti, masaksaki, ipatay mo ka di apo, dataman nakabalin nga imam ka di kito'y kakabsak. Tapno aglaing da, may tuloy da, naragsaken, ti bendisyon, iti biyag, inted mo ka na kami. Ikararag mi matapo, nagiti awan ti trabaho na, luktam ti ruangan, at lumadnan na di trabaho. Wapo, si kante mangidalan, kadagiti amin nga pamilya. Ado, dagiti, nasken nga kayat mi apo idatagken ka. Dagiti, parparikot ti panagasawa, parparikot apo, ti komunidad, parparikot iti salonat, tapno saan kami nga may raman, iti dakes launay nga kabuso nga hanga makita. Iso apo da iti pandemic naman narimaan tata ako nga patpadasan tisang katawan iti protektaran na kami kadi apo data man nakabalin aparabo. Tuloy kami nga agbiag. Nagkibinan na kami ken makipag na kami ken ka iti naldawal na. Agsipot at inawat mi ida. Tinapateg, anagan na po may Jesus. Amen. Amen. Ada balay di agrusa, tuup liday di marikna. When balayanak no tranya, nga inanati masarap. Di ka at tadabuto baguray ka, siyama aguray ka, aguray ka, sadyay tudumteng ka, awit mo tinadagsen, langit tiin kakitaen, jay to balay mo dumteng ka, ngarun itaguray ka,
pulaguray ka. Tadum teng tuawan dua-dua. Di ka ang tanabuto baguray ka. Siyem aguray ka. Aguray ka. Sikay sadyay tudong teka. Di ka ang tanabuto baguray ka. Siyem aguray ka. Aguray ka. Sikay sadyay tudong teka. Adalan tayo ti daytoy nga aldaw, may papan iti saludsod kasano nga naparswa iti lubong. Kabiyatan ti panpannagnag ijay Waikiki ijay Honolulu ti maysa nga aldaw. Isot ragsak mi nga mapan magmagna iti agsapa. Kabayatan ting kampanpannagna adda ti maysa nga baket. Lalabit iso daytoy ti grandma nga kunada nga ipasyar namat dito'y Hawaii, nagito'y nga apo ko na, at 5 nga apo ko na. Kaya't kabayatan ti panagin inanamit yung kampanpanag natin. Dahil nga bigat, ijay Waikiki, ijay Honolulu, Hawaii. Nanggagak nga kunain dahito'y apo da nga bakit. Tadagamin nagsaludsod katigiti ubing no kasano nga naparswa iti lubong. Kasano nga pinarswa ni Apo Diyos ti napintas launay, amabuya, iti baybay, iti Hawaii. Ket ti ubing kinana, lola kasano nga napadda ti tao. Ket nanggagak nga kunada di apo nga bakit, amuyo ubing kinunana. Idiyon unana nga tiyempo, idi datayo ket saan pay laeng nga tattao, nagbalin tayo nga iges. Ket manipod iti iges, nagbalin tayo nga alot-tiit, kinunana. Ket manipod iti panagbalin tayo nga alot-tiit, nagbalin tayo nga alibot. Ket panagbalin nga alibot, nagbalin tayo nga banyas. Ket kalpasan na dito nga banyas, imology kayo, ket nagbalin nga bakes, songgo. Ket iti timupwak, manipod dijay kayo, dahi di songgo, na puted day di ipos na ket nagbalinan nga tao. Kasta ka diti sursuro tinasantuan nga surat. Na naggapu tayo kadagiti an animal. Adatatta ti debate may papan iti sensya. May papan iti evolusyon ken creation. Kem tinasantuan nga surat ibaga nagagayem iti naimbag ken man nakabalin nga panang parswa ni Apo Diyos ti tao. Tata, asino nga rod ti namarswa ti lubong? Ken kasano nga ti tao imay dito'y daga. Anya ti naggapuan dagiti agkakapintas ken agkakabanglo asabsabong. Dagiti tumataya, bilbilit, kay kayo ken an animal ken dagiti napintas nga hardin, ngaglawlaw, ken ti baybay a makita. Akas ti napintas nga igid iti baybay, iti Waikiki sa Hawaii. Ti Biblia laeng gagayem. Iso laeng ti pakaamuan tayo. Ti umiso nga sungbat. Ket anagen tayo iti adal tayo ti daytoy nga aldaw. Ti pakasaritaan iti panakaparswa iti lubong. Anya kaditi nagtaudan ti material a universo. Kinasantuan nga surat di libro ti Genesis, Kapitulo 1, versikulo 1, kunana ti kastoy. Idi po nga na iti Diyos, pinarswana dagiti lang langit ken ti daga. When diyon unana di po nga na ni Apo Diyos, nagsao, ket napaadda, amuyo gagayem, iti Kapitulo 1 ti Genesis,
Ibaga na dito iti panakabinsa-binsa, ken iti panakay ted iti adal nga babaen ti panagsao ni Apo Dios napaadda ti amin. Adda dagiti pitong aldaw nga ibaga ti nasantuan nga surat ti kapitulo 1 ti Genesis. Iti sistema iti panakaparswa iti lubong. Anya ti napasamak ti umunang aldaw na mapantayon di kapitulo 1 ti Genesis. Iti umunang aldaw na parswa iti lawag ken sipnget. Ken tinagsinaan iti sipnget. Dayta naramid ti umunang aldaw. Di may kaduang aldaw, isu naaramid ti tangatang ken dagiti dandanom nga nagsinaan dagiti dandanom. Dayta napasamak ti may kaduang aldaw. Iti may katlong aldaw, inarswa ni Apo Dios ti namaga adaga. Ket addada ti baybay kastamet digiti ruruot, digiti nagtubo nga kay kayo, ken kastamet ti agkakapintas nga aglawlaw. Anya tinapasamak iti may kapat nga aldaw. Nagsao ni Apo Dios ket napaadda iti init, napaadda iti bulan, ken dagiti bitbitwen na makita tayo ti tangatang iti rabii. Nadanmet dagiti aldaw ken dagiti panpanawen ken iti tawtawen daytoy kakabsat na parswa ti may kapat nga aldaw. Ti may kalima nga aldaw nagsao ni Apo Dios. Et pagamuan laen naglaglagton dagiti ikan ken dagiti tumatayaw. Anya tinapasamak ti may kanem nga aldaw. Mabaen ti pannakabalin ni Apo Dios. Nagsao na parswa dagiti an animal ken kastamet iti tao. Naaramid dayta na parswa kagayem iti may kanem nga aldaw. Anya tinapasamak ti may kapitong aldaw. Amuyo gagayem ti may kapitong aldaw kaskunahen ti libro ti Genesis. Kapitulo 2, versikulo 2, ni Apo Dios, pinarswa na daytang aldaw, ket naginana, ket sinantipikar na. Isong adutat ta, dagiti tattao, magin-ina natin may kapitong aldaw, taday tagagayem, ket sagradong aldaw. Inted ni Apo Dios, isang katauhan. Dagito'y kakabsat ti panakasumarya, dagiti panakaparswa, iti lubong manipod ti umunang aldaw, aginggan at may kapitong aldaw. Kasano kadi, ti panakaramid dagiti langlangit. Ala iti Salmo 33, versikulo 6 ken 9 na lawag nga kunana ti kastoy. Gaputi sao ni Jehova na aramid dagiti langlangit. Ken dagop dagiti buyot da gaputi sangaw tingiwat na. Tanagsao ket natungpal, nagbilin, ket napatibkeran. Gagayem, no panunutin tayo ti kinaimbag, ken kinasayaat, ti panamarswa ni Apo. San tayo nga matukod, iti kinaimbag, iti gapuanan, wenno resulta, ti panagsao ni Apo Dios, ket napada. Ni Apo Dios. Gapo isu tinamarso ti amin. Iti aglawlaw tayo ken kadagiti makita tayo. Nagimbag ti panangimbaga ni Propeta Isaias, di kapitulo 40, versikulo 26 ken 28, kunana, itangad yu. Dagiti matayo ijay nga. Ket kitain nyo na sino tinang parswa kadagitoy. Isu ababaen iti panangi bilang na, irwar na dagiti buybuyot na, iso inaganan na idaamin. Nagaputi kinadakkel unay, ti kinamanaingal na. Kitagsipod, tanapigsa ti pannakabalin na, awan ti agkurang, uray numaysa. Perfecto. Ti resulta da ito'y, mapanamarso kanya. Tati agnanayo na Diyos. Ani Jehova tinamarso ka dagiti ungto ti daga. Saan gagayen? Ako mapoy ken di met mabannog, awan ti panakasukimak iti panakaawat.
No anagen tayo digitoy nga sasaw iti mamadto nga Isayas. Ipakita na tayo kada tayo dagiti nakaskas daaw nga aramid ni Apo Dios. Amuyo diyon unana. Ni Kristo a Berbo ken Apo tayo tinangparswa ti amin nga banag. Pinarswa ni Apo Dios dagiti lubong babaen iti anak na. Gagayem ken kakabsat. Kasano kadi ti panakaadda ti tao. Apay nga adda ka. Apay nga adda tayo. Anay raman ti panakaparso dito'y lubong. Iti Genesis 2 versikulo 7 kinunana dito'y gaputi pamati maawatan tayo adagiti lublubong na bukal da gaputi sao ti Dios. Gapuna ati makita saan anaramid kadagiti pambanag nga agparang. No mapantayo tinaunag nga panagadal. Iti kapitulo 1 ti Genesis. Ibaga na dito'y nga tunggal aldaw apammarswa. Ket adda dayjay nakaskas daw nga panangisao ti Dios ket napada. Apay-apay nga naparso ti lubong. Sa lunsod ko tatay, apay nga naparso ti tao. Mapantay to tatati kay papanan na tinaununag pay nga panakaamo no apay nga adda ka dito. Apay nga adda anaparswa. Ngem gagayem iti manen libro ti Isayas 45 versikulo 18. Kunana ti kastoy pinarswa ti lubong tapno pagnaedan tayo. Kastoy ti kunan ni Jehova anamarswa kadagiti lang langit. Ti Dios anang bukal kanang aramid iti daga. Isu nga nang pasingket ken kuana ken isu pinarswana saan nga ungaong abinukal na tapno isu ti pagyanan siyak ni Jehova ket awan sa bali ket amin abanag napaanda. Nagimbag ken nakaskas daw ni Apo Dios ti panamarswana kada tayo. Kahit kuman nga sagiden tayo dagiti 10 akang runaan nga anag ti naturalesa anay parangarang kada tayo ijay kapitulo 1 ti Genesis. Anyada dagitoy 10 nga mangipakpakita nga man nakabalin ti panagsao ni Apo Dios ket napada. Ti umunang kapitulo ti Genesis. Ibaga na ditoy tinakaskas daw nga panagsao ti Dios kinunana ket napada. Mapantayo ti umuna. Umuna, gapo ti panagsao ni Apo Dios. Pinarswa ti Apo ti lawag. Versikulo 3. Kapitulo 1 ti Genesis. Isu nga ti lawag. Isu nga makita tayo, dagiti arubayan tayo. Isu nga mabalin tayo ti mapanagtrabaho ta. Adalawag. Ken masapulan tayo iti sapsapulan tayo ta. Adalawag. Kunada dito'y pinarswa ti Apo ti lawag. Anya ti may kadwa. Pinarswa ni Apo Dios ti tangatan. May katlo. Babayan na ti panagsao ni Apo Dios insaad na ti pagbedngan ti taaw ken daga. Nakaskas daw aya. Ket may kapat pagarian dagiti mulmula nagpatubo ken ti kakita da. Mapasarakan da ito ti kapitulo 11 ti libro iti Genesis kapitulo 1. Ket iti may kalima inted ni Apo Dios ti aldaw bulan ken klema ken dagiti panagliklik mo ti init bulan ken daga ti desdesdan versikulo 14 ibagana. Ti may kanan mabaya lang ti panagsao ni Apo Dios may isa kadagito 10 akang runaan nga anag. May kanem pinarswa ti Dios dagiti tumataya. Dagiti lames ikikan ket tunggal may sa patauden na ti kakita na metlaen. May kapito nagsao ni Apo Dios ket pinarswa na dagiti animal nga amo ken atap patauden na dagiti kakita na metlaen. Babaen ti panagsao na napaadda dagito.
Ket mapantayon DJ may kawalo nga anag ti naturalesa nga inted ni Apo Dios. May kawalo na isalsalumina ti panang parswana ti tao. Ito yan gagayen. Naparswa tayo ket may kanem nga aldaw dayta. Dito'y anag nakaskas daw nga panang plano ni Apo Dios ibagana dito'y na naisalsalumina ti panang parswa ni Apo Dios ti tao. Ket mapantayo kakabsat, iti may kasyam, inted na tilinteg, ti panagputot ti tao. Isungadan ti tao, may yanak, gaputi nakaskas daw, nga pan nakabalin ni Apo Diyos no apay nga sikakan siya. Napanda. Nayanak, kendi makkel, dito'y alubong. Mapantayon ti maudi may kasangapulo nga anag ti naturalesa. Babay di pa nagsaon ni Apo Dios. Inted na ti taraon ngagpaay ti tao. Han na tayo binaybayan ni Apo Dios. Idi pinarswa ni Apo Dios iti lubong. Aduda dagiti prutas. Aduda dagiti nakaskas daw nga natnating. Aduda dagiti makasalibukag na pinarswa ni Apo Diyos nga impay na ti tao. Isaludsud ko. Kada kaya amin kakayem ngagdingdingeg iti dayto ya kanito. Anya dagiti prinsipyo nga insad ti Apo apan nakabalin ti tao ijay kapitulo 2. Idi insad ni Apo Diyos ti tao di hardin ti Eden at dada ti upat abanag nga panakabalin. Patay, imbagak ti panakabalin ni Apo Diyos sa nga puro. Yan tatanya matdagiti mabalinan ti tao, kabayatan ti panagyanda. Iji hardin ti Eden, iti naparswada. Numapantayon gagayem. May kadua kapitulo ti Genesis. Dagitoy, dagiti insad ti Apo nga pag kababalinan ti tao. Kuna na ti umuna. Sinitar ti Apo ti kababalin nga agsabado. Agnilin ti Sabado. Inaramid na ti may kapitong aldaw anasantuan. Daytay nekkan ni Apo Diyos ti gundaway ti tao nga ginana. Ti may kapitong aldaw. Dayta ti baga ti nasantuan nga surat. At may isa nga padi nga gayem ko. Ket nagbalin nga ngilngilin ti munang aldaw akas panang nadal na iti seminaryo. Ngem di pinadas na nga binasa manipod Genesis aging gana iti Apokalipsis. Han na nasarakan sa jay na Domingo ti pagnilinan ti tao. Awan ti linteg ni Apo Dios nga masuktan tingilin manipod iti may kapito nga may yalis iti munang aldaw. Iti gayem ko mapadi maysan nga mga kasaba akas kanya. Apatyen na ti Sabado, idinalpas ni Apo Dios ti panamarswana, nagina nati may kapitong aldaw. Sabado, gagaya. Binindisyonan na. Sinantipikar na. Dajay, tiyo muna. Nga pa nakabalin, ti tao, gundaway tayong agnilin, iti aldaw a Sabado. Inaramid na ti may kapitong aldaw anasantuan tapno datayo ket pagnilinan tayo. Alapet dadanto pa dagiti adal nga kayat ko nga iburay kada iti masangwanan na broadcast tayo. May papanti pudno a panagnilin, akas panagnilin ni Apo Dios. Adalan tayo dayta ti masangwanan kaya. Mapantay ti may kadwa. Inted ti kababalin nagtrabaho ti tao. When itnengal daw agtrabaho tayo ngem ti may kapituan niya. Aginana tayo agsipod ta ni Apo Isus isu naginana. Alakit amin ngal daw na manipod ti umunay gana ti may kanam aging ti may kapito parpareho da dagitoy nga pinarswa ni Apo Dios. Isu gundaway tayo ti agtrabaho manipod ti umunang aldaw gana ti may kanam. Ngem na isang sangayan ti may kapito tanag inted ni Apo tayo nga Dios ti ehemplo
Apa na ginana ti aldaw as Sabado. Naimbag ti agaramid. Di kiti naimbag nga bambanag iti Sabado. Ang lain tayo nga ginana no di ket di. Ragsaken tayo pa. Iti panawen tayo. Iti familia. Panang ragsak tayo nga kitain na kiti pinarswa ni Apo Dios. Hala day tayo isupay iti panagdaydayaw. Panagdaydayaw tayo iti Apo. Agsipot ta day ta ang aldaw na isang sangayan. Ngayon saan ni Apo Diyos kada tayo. Mapantay kakabsat ti may katlo. Mapan nakabalin gintin ni Apo Diyos ti tao. Insad na iti kababalin nga panagparbeng. Irwam ti panangituray iti bagi. Irwan abigbigen ti panangtagikwa ni Apo Diyos. Muyo inted ni Apo Diyos. Iti kayo ti imbag kendakes. Nga isuday jay ti pakasubukan ti tao. Nog matalek da iti hardin ti ide. Ti may kapat. Inted ni Apo Diyos. Ti di masina a panagasawa. Isu nga tataad da. Iti panagasawa nagiti tattao. Nadalos a panagasawa. Akas pamuon. Iti sosyudad. Ti iglesia ken iti panangparangay. Panangpadu. Dagiti tattao ngagnaen. Iti daga. Digito'y digiti upat. Nga pagkababalinan ti tao. Insan ni Apo Diyos Kapitulo 2. Tapno da tayo, ragsaken tayo, ti panakaparswa tayo. At insad ngayon sa ni Apo Diyos. At damat digiti bambanag ngayon saad na nga ragsaken tayo. Kas resulta, iti panakaparswa. Nasaya at launay ngayon adal tayo gagayem. So amin inaramid ni Apo Diyos ket agragsak tayo ti panakabalin na. Inaramid ti tao nga awan ti pagkurangan na. When inaramid na nga awan pagkurangan. Ngem, gaputi basol imay ito'y lubong. Nagbaliw iti retrato ti kasasaan ti panagbiag tayo. Adalan tayo kadigiti sumarsarorong apanagadal. Anya tinapasamak iti sembrek ti basol iti lubong. Ngem no anagen tayo tinakaskas daw nga panamarso ni Apo Dios. Ijay Salmo 51 versikulo 10. Ibaga na parswaem kanyak tinadalos a puso o Dios ket pabaruan ti maysa analinteg nga espiritu iti uneg ko. Numabalin nga pinarswa ni Apo Dios. Ti pitong aldaw dagiti nakaskas daw nga ragsaken ti tao ita. Gapulaeng ti panagsauna ket napaadda. Anyan tulangatan intun parswaen ni Apo Dios ti puso tayo. Ti maysa na dalos a puso. Ket mapabaru day ta panagbiag tayo. Hindi na minsan na panawen. Nagpasyara nga napan ti balasi taaw, sipot na datayo ket mga kasaba tayo. Kasaba tayo ti damag ti Ebanghelyo. Iti dayta nga syudad, iti dayta nga pagilyan ti balasi taaw. Adamay sa nga agasawa anapak nang anangawis kanyak iti pagtaingan na. Kinagsipot na napanak ng rabii iti naimbag launay kanapot nung awis na gito agagayem. Kinurada kanyak Pastor Ariola, no mapangka dito veranda mi, makitam digiti agkalkalatkat nga mula. Ket makitam nga dati busel da nga puraw. Ammom kinunada no dumtengen ti ililinek ti init. Kabayatan ti init kilumlumnek. Ijay laud kinunada. Mangrugi metten nga digiti nga busel agukradda. Ako kradda nga sabong katrumwar iti ayamuom na nabanglo asabong tigapuanan na apaman nga aglukat na. Inururay ko nga lumnek ti init. Sakbay kami
amang rabi akasaawis na gito'y gagayem iti dayta nga syudad. Agpayso gagayem. Idin iti init ketlom neken iti laot. Aliston nga digito'y nga kumalkalatkat nga daan ti busel apuraw aglukat da nga agaapura aglulumbada nga agaapura nga aglukat. Apagamuan maangot mi malang agmin nagiti agkakabanglo na bangluunay nga yamoom dayta nga sabo. Kas nga ko lang makikita ti ima ni Apo Dios. Namang sagsagid dagitoy puraw abusol nga aglukat da nga sabong. Ket idi apaman nga ti init ket limneken ket sumangbayen iti rabi. Digitoy nga sagsabong addadan ngagkepet nagsublida iti formada abusel iti dayta nga beranda mula dagitoy gagayem ko ng awis kanya. No ni Apo Diyos gagayem mabalin na no kraden dagita nga busel katagbalin da nga sabo. No mabalin na ngikante ayamon tinabanglo kasasad kagayem. Anyan tulang ata. No sagiden ni Apo Isus dagiti bas dagiti biyag tayo. Biyag tayo ama nagpaso. Biyag tayo nga imadayo ken ni Apo Dios. Biyag tayo nga saan tayon masursuruten tilinteng. Anyan tulang ata no dayta nga ima ni Apo Dios honorami na sagiden na dagiti biyag. Tapno balbaliwan na tayo. Tapno pasantuan na tayo. Tapno ikagay tayo dayta kinasanto kaysa ni Apo Dios. Anyan nga nagimbag na panamunan. Matiday ito yung aldaw. Agur-uray ni Apo Isus kaya. Nasagiden na ti biyag mo tapno pagpanawan tayo naman. Agur-uray ni Apo Isus nasagiden na ti pusom tapno saan mo nga patangkanan no di kati paluknungam katluknang. Tapno sumrek ti manubot. Tapno pagbalinan na ka nakas anak na alalaki. Isagana na ti panakaisalakan mo ken kastamit ti panangalaw na ken katapno pagbalinan na ka abaru apars. O nagimbag ti ibaga ni Salmo, Salmista David 51 ti Salmo, ulitek manen versikulo 10. Parsuam kanyak tinadalos a puso o Dios. Ket pabaruem ti maysa analinteg nga espiritu. Iti ulit. O Dios mi, ama nagayat mo. No pinarsuam ilubong nagita kakapintas nga resulta gapulang ti panagsaw. No pinarswam ti lubong nga pagnaidan mi ket ragsaken mi ti panagnaed mi. Anyan tulang nga tanapo. No ti daytoy nga aldaw ken daytoy nga kanito. Sagiden na kami. Parsuam ka na kami ti baro a puso. Baro a biyag. Tapno agnaed kan kada kami, ket sumurot kami, kibagayatang. Agyaman kami, Apo, at ito'y naldaw. Luktan min ti puso mi. Luktan min ti puso mi. Ket pastrakendakan, sikan ti mangituray kadagiti panagbiag mi. Nabiyag kami anaragsak. Nagururay dayta na indaklan a panagpa. Na kami agraman dagiti familya mi gundawi min tumet kadiya. May salakan ita pagaliya. Agsipot na tinawat mi amin dagito. Pinapate ganagan na po Jesus. Amen.